KISII FM 94.1 neren kayo mugusia marieta uburuga kikorokwa amarieta nose kebande ngorogudan Riech Areba but aka Chumbe is my nickname manyikanetali ya Segesima ward. Okay, yes, so ekero kwa na Jumbe abantu bagesima go bako ibwangu igona benganga kwa bakwana ire nkoro igo. Okay, asante. Okoboko kwane gwo kobega iga akoroka councillor Elijah Mutua marieta uburonga karata yango mugusiga iga tumanye guchaka chinkwana litangania abantu ba minto mwensi pi bagachuba wodi onko bakwani bwakire amarietane ayeke bande kegima igonkorukwa Elijah Makori Nyaji ke omonto korukunganere iko kitu abantu ba minto mo manyete kiagera iko kitu ne nickname patibono iko kitu gachuba. Councillor Elijah Mutua gwata bokoro kwa Elijah Makori Nyaji Elijah Makori Nyachi umwana Nyaji korwa nyangorora miririali ya ekero gokoro ngine kyo MCA ekyo MCA ward ne yagachuba ward imeye county ya Nyamira. Yes, okay, bia mono sana asante. Dan Jumbe ward ya Gesima ne bwa ya twalira barayi since devolution ya chagete 2013 no nyabo na gabna to ko murai naro kiro ko lingi kyo MCA segodi ya Gesima asiki nda kwane so murari ngote babuna twachira kurugiyande kiro kya Gesima ward ase ward ya Gesima ege njongori uri kiro kwa magende right tayo na kinda etengiro montoro kurukunga atuti nyameno pure box home muire nyomba mambia agenda ali so bakoraki njira gyo ai karanso na nje mukorera abantu bagisimegas njira gyo kumuira gabon njira ngo muire nganeye magendera agisimonsi sebwatite chiwodi de oro gesime sebwatite kurugoro mpaka kurugoro mpaka kia mwalimu kurwe nchoro rugoro mpaka kia mwalimu magendero tayo no nyo okorira kintara nyara bande tuchandikete abaki chukura ba kon family bo abaki chukura ba kotebanga no na andonse sinyamena kotaja igagukulira bunesese ya goseriwa aseki asa matanga kozi korwaira chikura korwa aire chikura 2022 ochege nonyene tanya korokana na bantu bande bagotebanga gagurite ekura na babantu bagoteba. Okay, iratoka ngai kwa iro kero kyo MCA asumo chanduro ajigo chakira ngai ki abantu baminto bagisima ward ngo basaba kimurange kero kyo MCA gisima ward ninkore bintu bitatu bitano ndabarega esende bune studio ngende tangani chinyakitari chito cha Gesima chi dispensary chira ndani ya Gesima ninjishugulikere bune konyara kyare nchino mumurengu nanguna imanyete ngaingo so mumuro bwate chinguro kinenge ndeke tangani ngendo kyakabere ninyore ngolori ya chisukuru abana bayito chisukuru gali ECD classes njiroziri une mburango tuira ali Gesima yasali amagenango akale yasali amabati ninshugulikere chisukuru ngendo kyakatatu ninshugulikere chibara para ntobwati Gesima nonya. Okay, karade ga jisukuru jojo shugulikira se godi ya Gesima nsukuru kiyejo koteba me sukuru ya Nyantaro cyagere kuri esani sukuru njare ngo mutanda onye mwenyewe. Okay, otage toro se sukuru ngima no ndage tenshugulikire abana sukuru kwanza ndaye mbabekire tiles sukuru njibekire tiles abana bakatwara chinda obotaka boli tuwa bwate kukale na botole bakabona. Okay, amagane education county government ge koro sibirasi bya ICD biyo ngayo kuruzie budget yo kubeka tiles sibirasi bi school. Yes, thank you sir, cause ga devolution una yache county yeito imali chi budget ngo heti kujireke simamali county yeito na njuno mo MCA kimuranchore chibese chirira ali nkonyora muna tenders nywa abantu tenders gali ba jisukuru jitaroziri nimate njiroziri chiri jitaroziri bune natebe ya Nyantaro ninye shugulikere ninje nchama bati iboli nakuboli umuske budget neriri yo gutumeka wakore mirimo yikegera county government tebuga budget iyo na ba MCA mbabu atinguru cyo budget yo kora cy'isukuru ili national government yakorekera asura rosi ne ya ICD karo kimbu yanga hiyo kurusie budget iyo. Okay, igali buna budget rero ma tengo cyo twari ikebintu bikuru kwese county mali ngochori wasabe county chibese chiranyorekane oranyare chirosie class chirosie binte bibya ibinate babune class iki ECD classes na boko ndotebe account yani netagete some budget ngo elingo nyore nke igonko ewa elinero ngokolere gas ward yao ward yani. Okay, asante Councillor Elijah Mutua. Okay, na bateria marieta ngoroku iko kitu gajuba
umwana ochire buya nabore tichikura chiyo bokansora engakiri enkoro abantu baminto montegera atiga bono nkwaire te bono bokansora bokuru kubosa bokansora boria nabete namba gatia u lakini bono okuru bokansora taire te none kero bokansora kwa bekira masakara ime dudusi kwa beire umuntu kwa bekira masakara ime dieta liri ndiri gosira nje bono bakondo ke kiaga tari gendo na badizete abantu bantegera te baba banyabuti mwamba bantegera te mate kurutumba tara atiga mangana maiga ikiaga mato bosabi kibona kwa jagira ko nara bono kero kuchine kyao egento nabo ringeri naki eliete likwaro getu kansera Mutua nkwa irete chikura ustoireti nche nabo irete chikura ekera nabo chikura to yarenge miriri gwoti kere ji atana talika chuba Jones pone kere nabo chikura naira oyo minto magangia kaira nkamotebi sasawa kiagera chikura mbo chiko genda iko bone kera ira nche ngaitaba abantu ba minto bagandebi mbiya mono aye ka ekia ongeje bono njendo je bono ke kariko ja tutusi ekiagera bono igase bono ikakachuba nje nabo kaka baje bakandi nabangina nabasai bakundi ngo bagondenga injua tokonye bono gakinje tingerete ti ngiko ko bakonya abagoteba imbwate ubungaini bole igoro karati ko bungaini egyo ko bakonya ingi inta ebuna bono igase bintu ngora bakonya nchekere nkogenda gusene no muchango nkorunde getoro kiane buya amatanga ngo chinde umuntu buna bona abantu buna bono kutotebe buna metekero kali abantu batari kubwate bibande ngo cyane nababugati chisipati certificate ninje ngo bakonya alia umuntu ka kose irukuru guse gachuba gwoti okonyoro minyo kiro jakeroka na makonyira alia ikiagira nje bono manyete asoko konya na kiki bagoteberanga gaki konya iga keroke taba gachuba ngakyo konya abantu bakali gachuba keroka ne tauni ende na yeito na kinko boli ngakia abantu bakomenya kuruka chuba abantu bane bakuruka chuba kiagera odisi noere kere bintu no bagokorera abantu bono keroka no bintu bi kuruka chuba ngima ebintu no bigokoreruka keroka bono kere bagocho goikamba konye bono bamate ne kingi umuntu tigaye guchikura atokonye kiagera abwate ubungaini kansora elija Mutua irangora aikumba yete bono tali bosabiki atokwirangora studio kora igangora na liora nyare ko bagokuigwekana buya tukwane bintu bire serious yake kiagera ekero gokurigitari ekero giya chichane ekero kere very serious talibo ona kingo bodena ki ekerenge kenne ngiye ko rokurigi ekero gyo MCA osengiye ko rota to MCA ntunta kere to MCA ndojenga asekene pi magendero tali ko korubuya asenduete gachuba ward esababu onsinyo yeno ale njetinta getiko teba tarakora okolire lakini egento nkere nkorora ke tagete nkonye pi egente getangani ekerenko endambo mu MCA wikandusie bichana nka mbibeke na biru bibwa tengoli na biru bibinyoro obwansu bwe county ndusie bichana ka mbibekere none chinchoke abana mbarusi ali ambabe ebina bibintu ndete ko keko gerango genda mane ko teba bangina abambalike noye chingoko abangina babe pisi ndigeria abagaka bebiru mono egere mbabeke na barabu babe pisi buna onye ne ngombe na batebi ngombe yeyemo na inje ni yetuke mokonyora embori ena na kogenda abagaka babe pisi nje bintendo bingo jikokorera abantu abande buna bona abasaye mbaligerie no mugondo okombo basimeke bintu basimeke muna chiarale ntoroje asijikoni kwa magoli buna nje na atalire kene baka ngaje kukuminga chiarale na bujikoni kubuyega igonga ngoro kiabasaho bungaini na ende nindusi abasaye bane mbaira asabasani bane mbali ketali lazima account ya Nyamira ikiagera bono etaito MCA elicha makoli nyachi gakini sinyukoligeria abasaye nje nabasaye ngo jikokonya nabangina nabagaka mbakonye straight tali umusaro wataigo ayo muske Jumbe yes sir emirimo yo MCA nerili emurimo yo mu MCA mnabona muranga abantu baminto bagisima ward murange kiroge kyo MCA 1 ge MCA gisima ward 1 emirimo yo mu MCA re tatora kinemenge engokwanira eyemo is to register to agent go ngada legislative legislative no kubeka amachiko aliyo gokonyo mu gisima inje amachika ali akobekwa ro legislative nere kobekwa erigererie chiba sabona chikuru ali budget kuru account ya gisima chiacha ngakire legislative abantu ro ekobekwa ali chiba sikirendwe besene chingo gojikolenda ngento gyakabere ngo boli percent I percent inchebye kabona bondo dani ya chichumbe inche ngo percent abantu bagesima ni county inche amaisabo inche bakoligereri
I can be represent them inche bakora ranking gokora egento gia gatatu inche ngotene nari ngorokie imba maisabo inche ngo ba maisabo ndigere linga ki kina irera ranking gocha kobakonya kine egento gia gatatu igaso bwenge ebintu bitatu kwatebiro mu MCA gokora mbire ngora legislative ngo bega lijiko lirere liwenche amachiko alitokobeka igono korosie machiko amachiko arenda abanyagesima ambatu gwateba ngo president y'abantu ngo president y'abantu bagisima bandigire libuna bono inche bakorora inche ali inche ndo bono inche bakuri abantu bagisima bakuri ngo president ko cyasa abantu nagesima yabo iho gwatebe representation namba isato chibese ngo balendera chibese eronto begatari lakini chibese bono inche ngo balendera chironero lakini chibese bono chiagesima inche ngo lendera bana inche ngo ba accountable. Okay. Yes. Inere mirimo yo gukora ase bunge ye county ya Nyamira. Yes. Okay. Kansolo Elije Mutua. Keroge gukorigia nkebwate uzito yaye. Kerogo kieke. Keroge kegere obwe MCA. Litanga ni oversight. Ekero kwa oversight no kogenda ari Nyamira ase assembly okwanere okoswamba kaseka bana. Omote bie bintu mbiri bibwenete gukora inere gasi ene ebintu bibwenete gukora ward yane. Okay. Igo ikine kigente getangani inga aye bune gabana yane ebintu ebi bigoche se county yane tinda abirora go ikambo mburuge ma ekere binte na biburugire biche se county yana ya ward yane diribya ward yane ndende chipara ndosi chinyagitari ndosi jine chibese chikorwa ase e county ime tali chibese chikorwa aso mubukone ekere chibese chindo chinyagitari ndosi chipara ndosie totebe bintu biri bigwanete nde mamaje mbaka nko igutora amaje okolibege sima olimera abantu bahol olimera abantu ebintu ekiagera ayekero ole Nyamira bune county buno representative naye bono olega bone kero tenere tabandaba inkio taro seria ebintu ekiagere gente kenene ngerina ki ekenepi ekere to koiwe kero geke nande ndenge kwanera igoto yitwa twara basani abange abairi baminyoka gocha abairi abajukuru bane abayigu bane Mutua tokonye naje kwaire gente nje kitindi go jugotwara egento go jugotwara no korosia asa yabe buyati natara na maguru tingo na kwebisa bisa umata bantu bando konyora bwebisire ngasenge njo ngosinywa ngobori kwale ngaki epare ye ngakiere inchase kachuba god ntagetemba de bantu bana bagachuba kurugirango mwenziga abantu bamintu bageteni gakikamuranje abantu bamintu bamirika muranje basengereri bunambarigerere tiga narori mokongegendeke njengegendeke na itirobote momanyete njekina kinasaba asoko bako gwokobe ekiagera nyumba ncha yuamboka naboko nyoranga Mutua heta bwatikari umagora ko no kujiransa lakini obongaini nyasa ngeire ngonte geteko konyo muntu gachuba kurunyamira ndete bintu biribya Nyamira mbitona tone dirina bitona tone kero muntu anyore buna bono na heta sekretaria gachuba gwoti pare ini bagitinga kuminga bono rende gaki ngakikereiga mumo akoyo mukari kombori ngaya Mutua gakitenege ekerugeke ekiagera nkwa para goteba iga para wide tenereri para nere na eta ekoruga chuba ya eta liyoka ya ndasengereri ebwata maurumoma no mato moromoma mbako monyene bigibigi atagete ko ngira ne koira nanjera gaki kamoranje abantu bane bagachuba njege ntokero kinateba tindateba uritara akora egi akorire okorire enyo usinyo okorire ubwaya lakini egento nkero ronda ite komotebi onsinyo asa ikeira atagete gotiera kujege egento kyobo jumbe igoro ekiagere ekege komabere kerito because egetagete omonto omanyeto goso amakori utarana Mutua dagotebi kero kwira ngora nari okonyara koreta chipoint cha oburonge ngakyo gotebe kero kyo MC kiabere kerito nando mutoma kyo jumbe bone kyo jumbe na MC ngere kerito bono ekero montajire sukuru egerasime asomire gose okorere university nabwo nete gusuka kujigoro bone ke turujere na bagusuka no mwaka bono na inchantigire kiagera amatuka yayiga na inche mbwene te goso agari igotinda getiko mwapi usinga murame motebya onsinya yentigere gente kabantu bonsinya nabungo tebi. Okay, Dan Jumbe. Yes. Ekero kulige kero kyo bo MCA igore serious kulige kero kyo bo MCA gose gugwe karakari no mosae kero kendo ndole nguru agotebi ngaki karaira ngoraye no mosae no bwate chingaki tiaturaraga mbege nteke. Thank you mwana minto ngoteba iga abantu bagusi
njege ndeke buna na chira na ande na ikaranzira se live enka yo mugusime yendeke tari chenda yendeke ngokeri kurunsa ali mbakangere ndekora ndusi amanara ali account mbalendera manta bagisima abantu mbale bako chabato sare chikuranka ali nimba manyete kakinje monza ali chikura munanda yendeke nga yonde serious ngoli yande yendeke no moyone bwensi na ane toko kenda bakengoli omungwano yo kurukunga tuti nyamino tarakora para muro chabu chibarango chikwanira tora tarakora gazi ende yonse okay yendeke ni na ande nje no mumura okay ntoko discuss igoro ya nyamino go seto discuss igoro ya tuti yo goteba discussion ya ete ko baikera taya aine kigentekyo igoto de kwa negendo kiri ground oto the clear picture iri ground yes pare kero goteba tararo sipara kanga gogoteba naki pare korwa segete kogenda segete teraro sigwa enyagitari era segete onyegesima onye kereye ye county teraro sigwa you see what the been naki egetajo kera segete iga abangina ba chandikire nkebwati noe nkero sirinchirende you know ekero go articulate facts wajite bangaki esoke yetanya cross lakini bono totebenga ki igote de kukwano yoro amalieta yebweka because ore rival go se ore opponent you know bantu mba komanye ntote de goteba I'm sorry to say ekegera kango totebenga ki ekera sigete yesukuru gete KISII ngera rosikwa you see jinda de kukwanira okay jinda de kukwanira ko sijipara cyake sima cyonse sijabeta nchakere the roads are very pathetic very pathetic buna abantu beji motorbike ngokomblini balezinde abantu abangina babakoenda ichichaye bakotora chichaye nyagitalia epale gote kuye chaye debwati seweta ekara mungi nanyolere ko sono mwana alia emergency barangi gweteka binte binge unchakere bano ne para yake sima botana road bali yinembe sana nande kubuli abantu bagisima bali baleke sima botana road monyeroche na etabunga kwana nabantu bechaye gali amachani mbante ye bali nyerozi moko ngege ndeke nkonyerozi togende bale kurwa litongo Mutua factory road factory yerembe muroje bale ibunere kere mbura ya tule mbono nonkorwa na ete to igoro bale muroje bune mbura ya tu ateligo eteka abantu ba Mutua litongo muroje egende kimoko nga munankaranse da dani bya jujumbe nimbara osari bale yo streets within Nyamira ndobwati streets Jones B ndobwati rights power Kenya power ningende Nyamira ngenda sabantu ba Kenya power mbakwanire mbatevi ngaya streets zirichi yakule nimbegingo tajabu na ndenjiros pare korwa arong mochenwa dispensary ya machenwa tebwati marioko ngoja ndabu ngwanda damangane dispensary ye pare ya machenwa tebwati rembe bantu ba machenwa momanyete ngaye pare yetete abwe ko ikamachenwa dispensary pare inembe munyeroche to alenge na inu moisanda mo kante bigingo so amo kongege ndekyo pare ininyerosi within amatuko 90 days kina so irabu mumuroyo motemango bari ende enchoro sukuru road ga kya bantu ba enchoro muroche so muntu yarwete kurugurabu lyamuni bara ya menyenje enchoro bari bune gwita gwita buna eto last week nkarole bari yirembe or the roads ningo nyigorachi bara chonsi ya makori kyagara chibese county ne bwate mutogende mari tumunyokanie jibese chitokurusia county maria mana ali mbalendere kesima yito yatikaire maiga abantu baminto momanyete tali njo mutangani gokwana abantu mwa complain bantu ba complain lakini rende mwa complain yesere na ntakete koraransa abantu baminto bamne sasati ya road ndache mo ndachomo konga mongoro kimumbegere ngazi ngenda ali kesima ali amarusi ya mana ali mari kesima county mbalendere kesima Nyamira county mbalendere tinda goro pare gorukeli stage kirije stage yabwata kirije junction ya ende san sub county hospital one hospital you oroje san count sub hospital ngakia bantu kwa kurusi umungi nakurwe esani amolente baka maybe baka KISII wosamu ile keroka ichuni pari je chire chimba abantu be motorbike baito ban complain ni bago ndenga dan ai na etubwata na ande Juma tena ko tegasi government ni manyete nabonko genda ali na njendera abantu nimbwata abasani ndebya abasani baminto ka kikoraki bwatesie ngaski kwale kokora na kole tobo KDF ama former KDF Kenya Defense Forces so ni government ni matenga kingo tajari dindi muoba njino muntu ndali muoba njino muntu ndagenda ali mu muro bwata chinguru ni ndene chetik ndabongo so ali nimbwato all yego intel nimbwato skills and ideas yego intel ngakinda nyole kesima yite koleki
KDF ngakikwa rueto kwa KDF na alisainete na nje nkonya abantu bagisima. Okay. Asante. So echibale chichonzi eyende bwate ke buko primary school. Eyende bwate kurukia mwalimu. Echimachuliati. Egende tuchikubwate ramyere karantini. Egende gesima nyechoini. Ingina machuliati. Ngende sani. Chibale chama kulia yi unko igora bu yabantu baminta bange na baminto. Na enu karamonyolete gende gionsi alia amakulia yinyugore kabisa chipara chirabese. Kimurange na abasabire okoboko mosi gakinje no mwana ino na chira na abasabire ndairenze ntebinga kingi ntakole mo ndebingo njoke kujango njoka mo ndebingo njoke kujango njoka inje no mwana ino na chire mbabu atesike simayeterabe. Asante sana Dan Jumbe. Yes. Ngeta bantu bagisimamba genderete ego kuirachi notes kera ntoba elibaga na barobo rwekerengereri kebo Councilor Elijah Mutua. Yes. Omanyete abantu abange bakomanyete buna neli shabiki ase radio nechinsemo chinde ngakiura akoro convince abantu ngano serious kulige gerugegera bako gotegerera mbara omanyete abantu mbale barateka za joke ngaki gakono Councilor Elijah Mutua nera jako tabine kiruge kagoligia Councilor Elijah Mutua nigenda bimetanyo rabeke mugine njale kumugwania. You see how serious are you? Nadenga kiura convince abantu nga indeed nkuri yole kerugo kyo MCS godi agachuba. Intagete ko batebye ken. Injeli jamakoli nyachi honest. Na ande ntagete ko boli kerugo ke mpaka mutwe mpaka engoli tindi ko gediga. Esababu ne. Number 1 ekere na atarire gachuba gusekere ngutena gachuba. Abantu baminto niko bakotuwa robote. Bayiguna abatebigoro yamagenderero. Buna bona sekene nje serious. Esenge na atarire gachuba na arore ubore uboro. Buna bona sekene nyakita nere gachuba. Etagete gokindu gachuba etown. Tikakora atebe yana ya miriri. Miriri nero na obara atebe mutu aruete koru miriri rogoro. Lakini tiango tebinga ebinte bina bingo jikokora bioro kinindi serious. Na ande no nyambone gango chakande. Amaje na arare miriri ale metwe. Yani dana konywe omuntu karukuru gokioma yani omwesimi wa gokioma I'm sorry omwesimi gokioma mbi yamono ale meta amaje boli bwana dudusi amaje akatuma ko jigoro amaje itana kobeku nonye yani abantu batareiro omwemusi ojugocha oso agagu otebanga na abegete chibambu amaje yaita bona abantu bachandekete bune sukuru ya nyangora tebwati mache nyabigege tebwati mache sengereri tebwati mache gucha tebwati mache chisukuru cheito chose binji bwati mache amache narare kole munaro geteni nyaibasa intagete kokwane gento biri bingo chikobu koibokia imbo akamana koliere chibesa pi amache ari geteni ni nyarosi atiromboke agende kirase agende kebirichi agende amache aminyoka kirase igo abantu baminto gendo nje nare gotebe kene pi inkelina ki tolende muntu tabasa koteba ngatuaje muna ji project nje na jambo lijikura jana esababu neye egentege tanga ni umanyete nje no mwana jubiri nje tigantebe kene oche kondigereria nje bono mbegeti janga je jubiri no ndigereri bono iga jubiri na ya jagete kare egena nya jaka kare bono na amanyire mpaka national na achire mpaka igorari bantebiri na ya no ne register nje no mwana jubiri na ande chikurande mpaka engoli. Okay, asante. Igo tayara ye basi yao watebire basi yao igere Jubilee. Omushimwa Dan Jumbe. Garokenda ye keroro chia se county assembly ya Nyamira. Egari private yugo chira mpasi king ekamota kitego swangere keke goseke amuringereke. Thank you muna kwamboli this wale neligia. You know bona gezi toroje omarengo itabantu baroche kenyingi manga itoroje gochi. Ndoroje ngai na ande bono muna gusiaye itumoroje ngai ngai wefuere ewefu yimoroje ngai toroje ndo bwato musikominto grade okengo matiang okurwanire obo president wa Kenya bono rende gusiye ito na ntuna tole ko runsa abantu bagesima na toko ruwa MCA yes gaki ingo basaba moto bwatesie kurunsa intuma te kurunsa into na abantu nsa totire kurunsa ko chigoro tojo mu women rep tojo mo member of parliament tojo mo senator tojo governor no mo president iga kurunka baka igoro nduje billions onde bwejo ko bori kurugia nka egwevu yeto yere chubiri. Asante. Yes. Entagete turabikira getona butonyora mangana maiya Mheshimiwa Dan Jumbe na umuske Councilor Elijah Mutua. Entagete garatonyora mangana maiya sinchira yo wikeno ni jinseso tutuira negocha. Ekero tukwira na gocha umuske Dan Jumbe
no chikora totebi ngaki ekerota getoborai kende nkere kwara akorire kemo bibere iga ase gwodi ya gisima onda akorigererio tebe ngaki musao yone kiorokererie kieto sako monyo gotema iguru chataranyora gantu atasonga mbele. Kansora Elijah Mutua aliga chuba enye gwakorire gento kemo bibere iga abantu bakorire bateba nga indeed Kansora Elijah Mutua no nyaga iseire tabwa ati nibo buya orate mireke I'm not saying that we nibo. Yani I'm saying ngaki kendengere kwa. Kendengere kwa Kiagera keroko onyengo konyara kugurira abandu iko gitu bari keroka. Kane gakibeza jiro chini nyasa ukurukirie kekento bwa. Alright, mushimo dan Juma ngwira na tole gocha na boigo Kansora Elijah Mutua asejide kange 13 tugachire bosi tonyora mangana maiya alafu tutaendelea na masungumzo yetu. Umwache motegera litochi ndale ngwira na tole gocha asegekeke sana kirebosi no ali me studio Kansora Elijah Mutua akuroka Elijah Makoli Nyachi na boigo Dan Jumbe kurwase egwodili yagisima no baraga se studio ekerenga kiabo no bo MC manyete eyene nkayo mugusi no mugusi ekerata gete gukora nabagusi igagocha imeye nkayo mugusi so tunakupatia nafasi na ine ntoliko chora ntoliko tebango uyo nere ngoko eguli ogano taliko kero muntu gako eguli bagagaiga unakwali nyorire Dan Jumbe na unakwali nyorire Kansora Elijah Mutua. Acha tutulie kiasi tutarejea muda usio kwa mrefu. Ronald Mayaka Brigadier na rogocha na magana maiya senchira yobo ikiranu yechinsa isa tuchebona mambia kwira na turase keke karibu sio usicheze mbali. KISII hey KISII Yonka yomobusi. abanyana chinyomba chiko kombo imeyomo chiobusongo niko basabirwe ko babangora go Chia abana barachigoso asi University ya KISII omwako mutangani mutinyo gocha nabwego mwenchumo tegerelini go serikali ya boli we gukoro boke bago bwachakire kororekana semesangerekano au imeyense ya Kenya nabwego omorai we kiamagia DCP muskeri gadigashagwa nigatebere bunanale ange gochia kumo bwatesionde bwensi orachiko chauro kwiruruke bandera yobomo bwensemelie kwameria serikali asaya muna yanda mange mambia bono monchomo tegerelini gongo kwaligania elindo nyari konyegwa senchira yobo ikaranu korengana bunatwikira semesa yetu ya magana maiya chinsani sato chiabono mambia umwancho motegereri bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana maiya ime ya KISII FM. Ronald Mayaka
chingaki aborokiwa baria bakoreta amatemu abo amanene a form 4 mwaka weta baroberetie gochia goso ase chi university gochakira mutinyo gocho kianda university ya KISII ne ya mwichi university echo chirache kwene kimubaro monene bwa borokigwa abo barachi goso mwaka mutangania se university iyo kubwatekana n'umubaro y'umunsi umutegereri okubolia niko kwarurwe gochia sabanyene chinyumba chiyo kombo imeyo mu chibosongo mbaba isa gwakania chibese echiko kombo enyumba gwetania kerengo asengenche mubaro yo omonene umurandia awe kanisa ya Adventista kurwa se district ya Mugonga bo machoge brabwe county ya KISII Pastor Evans Kembero digatebera buna abanyane chinyombe ichichiko komboa asabana barachi komenya nigo babwenerete kubayira buna abana babo bunenchera ya muyo kubasira ase amasomabo bali baito mubwati chinyumba asibosongo ese abana abawo chabakomboa abana ali usabanga chinyumba chiri ekero no mwigure nga abana bakire ande mwigure na mbere nene ujumuri mwatuletero muchando monene ekiagera abana abono bachita abange mworo momende chibesa inyumba yakanumara kabiri nyumba yari wakanu chiri 10 mutari munyeri chiri 20 bona banataka kubakwanira abaminto bali abanyene chinyumba naki ayino muiboli no mwana oyo gocha ombinga no mwana ogo ekiagera tumayitinga mwana okomenya mwagasomero mambi nkyawo chakoba amira okonyora omwana oyo onyomire bwogo omwana ogo onyomire sobo omwana oli ono nabutage korosyo amatobuya nto chaka wakania abana kibasa kiri igoro ngikiagera ono bakira abangi bosongo yaya ando mente nyumba eri yakibara asiba guchi kiagera kibamenyeta bagani kyasiba kogenda enyumba y'obachenu na kiro kyo kimente nanda abande mbale batoko nili abana abagendagira chiafukado chinyeni ebituma n'ebintu ebinge bikoliego bona osanga neinu ekero n'abana abaguchigocha igoli kimoko baoneri ebintu ebiga bakolia baoneri igoli lirire friendly nigo boigo murandi uyo abolia usaboliri abana abo bagochigoso ase university mwako mutangani gochikwebwa atabuyelinde gukora amasomo abo muchandonde bwensi otayo bunenchera ya mujogo Chia kwerobelia sobogima bwabo ubogochigocha abana bega baminto osemyo banene mbolinga namugo chikanda chi school bandu barachire chi school bandu bachoine chi university bandu bagraduate tali inu batangani mugo chigosororo goko sororo manyange kinege nta bandu bandi barakolire egere naye goko gekora togekora no boirori kiro kende obesikonyoranga kwagure osoro komaetenge gentekega oikobe determined egere umanyenga moeri bwegenteke inkiuga netiko chikoba nkiuga netikonyora egere ko ikaranse okeminyoki kirwatagite egere ko kuro kenyore igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi Omo Archbishop we kanisa ya AIC mejense ya Kenya Jackson Olesapit nigo agikirie enaro yabarai au gutumeke bibago elinda kolenta chiburaburu asemesangirekano au ya siasa imejense ya Kenya egentate birege kogosererio mulembe imejense ya Kenya Sapit nigaruru kubuli gochiasa serikali gokoromukia na kobeke merobeli yo gotanga obokebago bubwarorekanire komente kana muno egentate birekera chiekoba ekebemono gochiasa matukale bosio onyenke kurigereriwa anene chinga kinse ya Kenya robereti gochikogenda sobo cholio bonene omwako gocha nigo boigo mu Archbishop yarenge egokwana chinga kichia masabo yogo chena ekanisa ya All Saints Cathedral meyo mu Nairobi abwase bibago bya soete na baseberekania musangirekano yolenge gokorekana sabu matuko make aitire. We want to thank God for having given us the opportunity to come today to rededicate this place so that Christians can use and God's blessings will flow after cleansing. The culture of Buddhism that is taking root in Kenya will not give us the desires and the dreams that we have for Kenya. What we saw recently in Al-Kalau, the police were mobilized, over 1,000 of them, to go and protect citizens and Kenyans. And the message from the CS Interior and the IG is we are securing that day to be peaceful and to be peaceable. Now what we saw is almost the reverse of that. Attacking people in a sacred place is an attack on the honor of the church. Jesus Christ our Lord. And he's asking the same question today to those goons, but above the goons, the person who sent them.
We have made elections in Kenya to be a matter of death and life, which should not be the case. Igogenderete gutegerera mang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. Oyo kabira mukonyi w'omurayi w'ensi ya Kenya uyibona oro omurayi w'ekiama gia DCP Musikeri Gachagua nigaenekirie buna nigarachi kumubwatesia murayi onde bwensi uyura chigochorwa elinde kwirurukia bandera yabomo okurwase osobomo buli bukwamilia serikali onyeke gwichia kuba munataliere orachi kwegwa libagerio ukwana nechinyomba chiburali obutuko bugokera lero Musikeri Gachagua nigagoteba buna nigo abaliganire babwatani baye bonsi kubwatesia omurayi onde bwensi uyura chigochorwa ainse kuba ngataliere kurwa senseme ye kwamilia serikali elinde gwichikwirurukia ebandera yobomobwo aya nigagocha maiga y'omurwanirira bw'ekirugo ky'oburayi bw'ensi ya Kenya gwetera se kiama gia Jubilee Musikeri Dr. Fred Matiang'i gokorega ikaroro rituku rigoro n'omurayi bw'ekiama bw'ensemo ya Linda Mwananchi uyo oromo senator w'ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna asegekalekia korekana tasi ya visio Musikeri Matiang'i asomochio kareni meya Nairobi rituko lia igoro. I think I'm the best person, but I am open, I am game with my colleagues, whatever we agree. But I want to assure you, from my end, I have total commitment to the identification of a single presidential candidate. It's one of the discussions that is going on in Wamanyoro. It's very heated. It's very heated. If they are saying it's you, yes, it must be you. I say, okay, what if it's not me? Who we are discussing? I believe my colleagues will agree because I have asked them many times. I have made public pronouncement to say, I regard Gachagua as presidential candidate. If it's not me, I'll support somebody else. I ask my colleagues, you don't put your supporters in a corner. Mm-hmm. You know, if you say it is you and it's you and it's you, if it is not you, there could be some complication and a fallout. Yes. So what I have done myself, because I'm so genuine and I'm so desirous that we have one presidential candidate, because of the urgency of removing William Ruto from office, because he's bad for the country. The country is getting finished. The country has been taken over by goons and rogue police officers. So what I have done, I have prepared my supporters, who are in millions, for the eventuality that there is a possibility it is not me. So that if we agree we support somebody else, I carry them along. Mchumo tekali kubwatekana n'okumira n'okwo Musikeri Dr. Fred Matiang'i na Edwin Sifuna asenge nchijo gukwanda rigoro yabomo obuwechigoso ase serikali omwaka ogocha abarai ao nigo barure birengereri byabo kubwatekana n'okumira n'okwo nagotumanye Musakitu kurwa se county ya Nyamira Edwin Mwanambe. Abarai nigo bagendere wesokia gukwanire goro yo kumerana ku Musikeri Dr. Fred Matiang'i amono murayi w'ekiombekeria kya Linda Mwananchi Edwin Sifuna Alex Mong'are Mecha noyo mobo barayi besokire kurige karugo kyo bo MCA bwa bwichora sobochori bonno mwako gocha chingaki akwana nemesa yaito yamangana maya nabo Mr. Sifuna yatigire Matiang'i asengenje Matiang'i oberega kole binte bingi kurumaire serikali ya Mr. Uhuru Kenyatta na bete education agabaga osokia matema asichi wikibere naenda okabere se ministry ya internal security na agakole gashengia sana ekibona kiragere Mr. Sifuna akole ki amotigere eliate nemune esoli candidate kurese kiaba gya chupiri nigo boigo yakire koko asekerogekyo longo nya bantu baminto mu SP na ichimombwatesie eliagera ngiri chikura cha 2027 asengenje ujayeto amaganda ire neze sana chipara njiyo chinyegeta bali watayo na manje bantu mubwati bakunywa amaya noko boli kwaye guchiaso mugabana bwe county Nyamira Mosca Mosnalibo nabego musikenya libo neta kere buyanga amalio gato ke dispensary muri Kenyambe etono ne dispensary chine njyo chinyinge chikwame chite bwati amaliogo abanyegeta libato kororo obwata sikiri shugurwa y'abantu chinga kicho boigo Douglas Rutonkeo okoboli keroge kyo bo MCA bwa bwichora nigo akwanira yaiga is a good gesture ekogera no toroki unambata ko unite mbata ko bamo erinde tunyagonya ora twanyore kiongozi uraje ko bugoria flag bearer toko ba encourage family once tari umontoyo mo and wa commit ne viongozi fyos at the end of the day na ondoche baroche in the right direction asense mwende nigo akwanira mufumo bwekerero go digital oyense mwe upinzani yarolekanira guchia gutumeka gochoro yo guchia kurirukia bendera asamana yumbu ya sana lakini rende abanyina n'abagaga mbere batamaite gosoma batanyara ko ande mitandao
erinde banyare wakekura gose banyare kuba amapendekezo abo samaoni one nare korengereria bari kurigie method eng'ao iri iranyare koba inclusive iranyare kubwata amaoni ya kila omonto. Edwin Mwanambe, KISII FM, tenda wema. igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. Ronald Mayaka abo bisabo bugwenia gose clinical officers bagokora emirimo inse ya serikali ya county Nyamira nigo besogetie na gukora kurubekana kwabo asomuchi Nyamira litukurigoro gwikasi nyagitari nene ya county Nyamira ase barenge kwemurunganiria igoro yo kunyorwa kw'emishahara yabo nabo igo bokorera obokong'u ase bagokorera emirimo ukwanira barikia magana mayeme yo muchiyo o Nyamira bo bisabo nigo bamuchitia serikali ya county yo asoko baumbia kubatekana na magani yabo chinga kibaga kore mirema se county yo ase baganitia serikali yo ya county kubabwaterania abo igo abaharai kurwase wizara yobo chenu na gukinya emishahara yabo korengana no guchika gwekeombe gya SRC nabo igo gukinigwa ebirogo gati amagania ndambange ayo baganitie rinde guchikogenderera gukora emirimo asobwororo ntu buna balioli getega bakorete interview abanyagitari basomete ukarra nao baisaine ukabaegasi ningiye kogera utari kubakana rindi ingiye kogera utari kuba promote ningiye kogera utari kuba maruwe bali batakire kwa maruwe ingiye kogera kugaje chibese cyabanyagitari batakire kwewa chiri cyadenete kwa sengenjo ye strike watebete ngaba bono banjeiru baira negasi banjeiru baka n'umusharo ingiyo gagirete chibese icyo nabali kwaligete 2023 ingiyo utari kubaera chibese cyabo omweri oye chibese njire salaries and remuneration commission SRC yatoete buna abanyagitari sikaunti jinde jonzi ipi cheiru lakini Nyamira okoboli bagadamba manyeti igona egaba nerembe bekiro mo secretary akwanirega amangana redesignations abantu abanyagitari abunorochiga ba specialized undo somereri sankwa undo somera amangana yege kuba chest medicine undo somera amangana ya maiso undo somera amangana reproductive health kwibuli abangina basibati ba minto mbali bali basomete elio egezokora anesthesia elio bali muroira akobetwa orara nande bamuboke abanyagitari abo buna bachite chisukuru bakairana kende nke yabana kwego Nyamira nere county yoka koru devolution yache tokonye se ituga nere county yoka etana gukora resignation y'abanyagitari igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. chideka chiabutukira omwanchi omotigereri nikomene isano nemo igoro ye chinsa isato chiabono mambia nenchabono ntegete gukorera amang'ana maya senchira yobuikaranu korengana bona atwekera semesa yaitu ya amang'ana maya bia mona sengencho gwachora kuyategerera me KISII FM enkaje mugusiga endra gutegera na inde tumera na chikoba chinsa inye kumanyanya mona yanda manga senchira yobwenge ncheni gonkoro kwa Ronald Mayaka omwelio bwa amang'ana maya bunaletwa sole na KISII FM enka y'omugusi. KISII FM enka y'omugusi Koronyore
pia waulize maswali eyema seyemo lakini nditigana kumanyu ya buri gaiga kurwase ebengi ya Equity kegere bengi ya Equity mwancho motegere nere bengi na mbeye mo na ndore igene bono ya oncho ya korena maoncho lie manene obokore ribuaye ya borosiribu ya kabisa bono igobore asokoboko kwao kero ngo kwanira koboko kwao minute ngege binte binge services chinyinge na bochikora gwetera esimu yao transaction na boko kora gwetera esimu yao na boko tomebesa na boko rusie besa na boko nyora loan imagine na boko okoba boosted nenchirende nyinge ndagete koko tenga netoka kubwate simu ye tokoro kamulika mwinzi bado na boko nyara kobako konyoro bokoreri bwa Equity Bank ikiramba wate line ya Equitel na bogo na boko bata *247 hash okore transaction yao muchandodi wensi yotayo no nyenekere internet yetayo lakini asibali mubwate smartphones inwe igokogenda sisemelia Google Play ose App Store o downloading ndotokoroka Equity mobile app ndio inyara kobaga kogokonya kuruga abo ntubwate balia banchita mangana online ntubwate Equity online asabantu bene bali bakoro bonchiri bagutumeka laptops n'ibintu binde binge na inde bonta keteko komanyinga bono igatu botse gutwara maisugusu ekegera ekero ore customer ya Equity wate account ya aroro ayibono gokonyeka bwangu una bono iga na bonta keteko komanya igoro ye loan oranyore ngia sane kurukwa easy loan yakora se ebengi Equity kero kinota keteko kore nyumba yao nota keteko nyora chimbusuru chugo simeka moyo chibando nini kusekero kedo bocho motegereri na botagete kuigore biashara bya wende bikine unaona ubyake jeki kidogo utagitebesa gete ekogokonya gwikirania yo bono Equity Bank go bago kwa eloni ya obu yake gima ekurukwa easy loan nige ntoko korano kora cheki limit ya ororenga kibago ko engana na ndaisi sana na bogo cheki wetera line yao ya Equitel go sobate *247 hash go sena boko genda se app ekurunga Equity mobile app ndio unyara ko ba go komanya limit ya okuruga gubone ntoko kora no go apply eloni yao nekero kwa korera application igobago kwa eronia once ba ya approve igobago kwa abu yani instantly unapewa hiyo loan papo hapo bila wasiwasi wowote elinde bono kurugagwo gwatwara bosibori buri bwebesa gwatebanga bone kirenga gwatagete kyanyare ko bakegwikirana na ndo mwanjo motegereri mbali nabo na bonta getego kumanyinga muntu tayoranche by the way gochesa nebesa yaye ikero nyena naye to kwimukie wallet yaye bwate chibesa chinyinge otebenga goto gotige mesa igorando nsigora agenda nga muntu tayora kune apana uikoye oyerende obeka kiba mbako osibenesi osieke sibu unaona na bere go ikegara abantu barokonyora batete kungaina abantu bande muntu gwakere simikururo sana mutamanye tiningo ochaka gota bingumanyete eloni eri yao ya Equity yabire tayari utamumanyeti pi message yokurikira ngomayete you have been chosen ko ewe eloni ngana eriganaiga nganchoma ete no ngokora Equity Bank na mambo kama haya hakuna kitu kama hiyo ni mikora kabisa chimessage une echo forward gochese namba isato nechi namba echo bagokurikira forward chonsi gochese namba isato ili ndibanyara kwa bako iriru getambokero kielichi ko unanipata at the same time kingote bangana onekero gotumeka internet make sure ngotumeka
na boigo Dan Jumbe igakorwa segodiria ya Gesima akurigikirwo kyo wa MCA na Councilor Elijah Mutua umanyekene na Elijah Makolinyachi igakurigikirwo kyo wa MCA korwa segodi ya Gachuba ninchiko kwali baganta getobe standby elindora ababoria mabori tara kurumuroberio aseli tukolia lero tochiandale tokwirana asegekege kiribosyo igo tokwirana na kugendera n'ichinkwana na yetokoreta ime tokwali bagali gutwa kiresimi SMS na bagoturikira gwetera 0791088922 chakanilieta muminchulimi itakuwa bora zaidi. Miriri Jazz Band. Thomas Baroro Mamanyi Ekarantombe Kaikikie Tindi Lugo Sasima Igyata Tindi Lugo Sasima Igyata Amone nuitu Erengo sabai Tata Amone nuitu Erengo sabai Chingi Ijana Ekugambirwa Chingi Ijana Ekugambirwa KISII Urasali mama Chiza Chao Urasali mama Diga Kondama Kubura mandi Enka Yomukusi Diga Kondama Kubura mandi Diga Abagaka Abagosemie
bunge ne ya Kitutu Masaba. Kansora Elijah Mutua nere Elijah Makoli Nyachi igakori gikiruke wa MCA wodi ne ya Gachuba baada bunge ne ya Kitutu Masaba county ne ya Nyamira county namba 46 jamani. Wako hapa ndani ya studio asubuhi hii toka nderete ko kora chinkwa na mona barabo elinde kuligiringa sera chiabo nchire chiechi policies bako nchire chiechi kibatagete kuchikora ase chigodi chi bwatekirenga gyo kuligia kirogeke kya obo MCA tiato ndere chinkwa na chite yemase yemo na bokwenda kuturikira SMS gwetera 0791088922 na boigo na bogokwana na into igase studio jina bajisimi 0796988630 na boigo 0706181822. Tunarudi asegekeke karibu sio ndetu mayoko kwa liba lakini asibono ni chinkwa na AMSM. Karibu sana Moske Elijah Nyachi ya studio na ende asensemo yomo helio. Karibu sana Dan Jumbe. Karibu sana Dan Jumbe ase chinkwa nechi nseme yomo helio. Elijah Nyachi na yekanzura Elijah Mutua. Kero kindi gento ngere kwa rakolira ke montara atebenga Mutuo yo no nyogo kwana ngane ngori yale kerogo ura amahene twara mororire no muntu bwate nkore ndabo rakolire APCD. Bwana Dudu si nabonta gete koira niye kina akolire asa abantu bane Gachuba ward abantu bane na akolire na barabugo ase onsi pia sengotara anama na akolire abantu bane litangani abantu bane inche Elijah Makoli Nyachi ombwate litangani mbwato bwa mataba yakuje obwa matobuya kujia sabantu kera mbwato bwa matobuya kujia sabantu nimbwato bwa matobuya kujia sabantu abanene buna bono chigabana buna bono jigwa abawaziri Kansora Elijah Mutua Kansora Elijah Mutua tafadhali liswa nabo lindi linaki kende ngere kwa rakolire gekorokie sign yoburayibu aho ngakero kende gokochikoywe kerogo nabo era atoke ngano chiko koremeremo kenda makinere kwa rabe karati genetu kwa kikwaro siri nabagavana baimze igitali gento kwa kolire gento kwa kolire ngire kika sekodi gacho gento na kolire na kinale gukwarera na rusitu muwaziri Nyamira gacha karosia maje konyora sarikire atagete korosigu abe asensemo ya miriri ayekere na moreta engakie iyo umwe musio lengo akamiga igona na rose dia majayo ekende na iranetio abane sukuru ntebe limosengereri kubago seri gunga batebia ya irana kujaringa bakanere ndagera ekende na nyoreta abana pota bachandeke ta sekretaria aigari ya Kenyambi nkabatebona gapara kamuna moko na kujamba kujungumbu gaiga nkabalike mwami atano na bwate nkabambuki igoma pato ningene ko kolegendo asa matanga ngorunde jibeza asa bane sukuru ngondangeri bare mechango nagenda naru yani gento ngangete pi no mwana ogoseri gwe sukuru na umerere na abana mbaro nagorire uniform umate kinege ndikiara tindalikwa nje no muntu ngwashoro lakini nkoira ninda abantu goje sukuru nabona abana na ira niri abana goje sukuru na konyire abantu buna bona mungira mbarerire jinga kiji Jesu kuku abangira mbarari na ireta masie ngo batebigaki ikinanje na kimbwa atikazi igona akolire ebintu gete bikororekana biria ntari ikiri lakini ngo koranje biye komanyana none nsoko ya getare yeito na jera oseti mapema na jagete ko jero mapema ngo koranta jitero otendu usetie godi tukakura amaje amaja y'abantu bakanywa amaya igonga na nje nara akolire gintu kyo koroki ngaki ninde n'abantu bane kurukare asante sana Kansora Elijah Mutua Dan Jumbe ase gwadi ya gesimaye buna gwakina na gwaikiro kuri gyoborai kama kingari kwatigire maybe kokokora gintu kemo biberega umuntu aratebengeke ikoyo tokonyete Dan Jumbe eke nensokeye guseke nigento gitega eke muntu tokonyete Dan Jumbe kweli Dan Jumbe rakorera 1 2 3 kirengere gwakorera sigodi ya gesima omorari minto thank you so much nande ko ngenga kiye bono iga bwate binte binge nakorera ari lakini ndale gukwanira bintu bibire bitatu egende kemo nkari muna torari bono munande nka nje nakorete gazi yo KDF nande muna nairanire nka I'm bringing the resources at home egende getanga nakorete na riro ya boda baito ba manyite gurukia mwani mubaga gesima igoro nchengo bekera boda shed na babekera abange mbamanyete simbigete chibana chiane trinomi gesima litongo esani kia mwalimu majuliat karantini mochenwa menyenche lya kuoro
mba manyita abo boda boda bonse na babikira maburi na ande ngo bamenta ande nabadenga ngaki gasiego kuru kinege ntekemo okay ikintu gya kabiri abana abataka chisukuru na matemu nezuku kwa abana bakoreta last year matemu na jete chisukuru ngararuchi pensi ne chiraba abana mba manyita bali mba manyite chisukuru chine nyinge chira bongo mention ya mwalimu abana ngo ndandali nakora chipensi na bakukora matemu na bana bande batabwati bara bataka gaki abange na mamanyite ngo janda ali na so amechima ali na aligia na abana bali bataka na bakore uniform ikintu gya gatatu nagenda matanga ngo bararukirase aki nimbwata ali matanga ngo barikirase tobwate kurukia mwalimu nene baka lyakuro iguraria matanga ngo ndo jarare karbata etobo konyi ko bakonyande nabongo tomegali udinde nagore covid sanduku linde nagora na tomegali transport yabagori abange nabali betenye benyari bayanda kurujo umuberaria bamurenda kende yonse barataka matanga nande bono tinyoboeti nonde na inwe nande ningoleki ningendrete ko koramba torabigisima yetu endo gya gatatu nkwane mentoring ya abantu nanare KDF bari mu muranare narigete ukurukwa Hussein Mohamed unkari yakia mwalimu namurigete obo KDF ngamubeka police namubeka police ari nere na momenta ya kolega asigabo police nayo chomenta abandi na comment na igenda mutwe igento kende kyamwe mu yutura recommended group ntwanye cyagete tukale is 100,000 tokaranga kikia mwalimu yitoko konyu umugambi chief muturi na maete chemi sogese umwenga na maete twanyere kole ile innovation sikuru yetegendere netikale maega esengenjero umubaga igento gya gatatu kende nande mbwa IBC ya kia mwalimu yito na enda ali ngalenda bantu ba IBC kurumanga manga ward pale Nyamira kituzuma za constitution ngabalenda ngagenda ali ngababukulia ikinenge ndo nakonyeza abantu baminto ngenda ngababukulia abantu ba IBC ngabalenda kia mwalimu abantu baito bachenji chikura kuzimba to dating ngende kingisieku lakini ndimuna na balenda bakabwata chikura abantu abangi tuogeto ngegosieku IBC ndabalenda abana baito bakia mwalimu ngo ndani naba menta naba devinga kia masomali abana kimoso omete bujana ntuntu asomete mumaitenga kitu asomete koso omete bujo bwatete semi ya abana balingo naba bekamo naba menta naba devinga kiba bwente kokora amasomo baligire limu tujisemi na chyo engencho chisemi na chyo engencho yeito nabange nabaite tundu bali goma mena ndetu bali naba menta ngakimoko toroli chaye limo lit amatabire n'engoro naliyo turabeko boli mu weito wage sima ne chiombe ngo cyane naikanaza nainu nabadevinga kimoko tuge etugo yeito ya gesima yonse munyebeka mu ngakingo bamenta chiombe ngakimoko tugachimboli chingoko ngaki abantu baito tore mugikuru wa masikini ali abantu baichigora igona amentra abantu bagisima beito bonse bamanyite nande ngo batebi ngingo jimoko ngekero abantu baminto juno mumura mbwate chinguru mumure nkuna nabo doko soka kujali nkwane na assembly yeito ya county aba assembly chibese chire budget iri bange chibese ndusi amana ali county ali nyarenta onsi amana oyuro atanya kolenta ndusi amana ali chibese chiri balendere resources mbake bako imirangu yina turageramo abantu bamindo bagesima this is AK Dani Chumbe gesima ward ntonyera binane togende mutu asante yomono sana asante sana kazi ipo yomono sana asante sana ideke 35 na biri cyebdo gire saa isato cyebono mamira takambwa tagisi mibiri sato gigayiga tore gukoze bintu mugukwana moyo bire gozembiro gozembiyo ekera abantu bali ground to gozemba bamanyete buna mogoteba because the Muskeda Njumbe gogotebanga abantu bagisimamba ko manyete sana Elija Makolinyachi gogotebanga gachuba muntu tali gukwane kabunaye nabo gukwane inkerenchiti turabwata ngo isimbi biri sato gigayiga ende to igurende ngaki aya mogukwana nekene ama namna gani jamani 0706181822 na 0796988630 chukua simu 2 turara igunga ngaki kineke ene mogoteba enkayo mogusi hello Budus punguza sauti ya radio tafadhali Budus yes akire uya mona abazime wao wakire awanja dili mu Nyamira hello ningo iwete bya sana ujachipanga wewe KISII FM hello my dear brother yes sir oyi nyabuti mwamba na shego dombe nyabuti mwamba elija kaso elija Mutua ne ebe godi ya ene ane jatira nete ane elisabikilia ne ya radio fan ndio umwana ujo mintomato okorega siro yechibucheri mwana njege tuna mwake yabakunyarega sinje personally nyabuti mwamba
no ngako kore ng'ombe ye 100 onye ruziriza ngonye ruzie bitago anonye bagaba ko ile ntibe zijya nyona ka faita noja wala kwa kujia sana Nyamira na ndachi bage buya sabantu bagati bagoti buya kirengani okay na bage abantu bagati babuya abaraye buya buye besu bya nyorera bune riako kore ng'ombe onye bagaba ko nyore faita kurwe se ng'ombe riako kore besa kama ndio na ila niko sete kwiranya akita kyako ngene nilioka okay asante sana Nyabuti Mwamba enkayo mugusi halo ayuko tayari huyo KISII FM halo tuisia kutimbi yole biamono sana mapengo kurudamon kai mapengo kwa razire sana lia morning biyere ara sirire mbono ndaru takinugo no ma de dan jumbe kimo manetibu ya lakini rende ngotebaga ndiko bekera kiyama gose tenko bekera omo yogo kore gasi omo ngainyo boli buna bono yobole tiga igoko kunyamino ole kesima ya kene toni Mutua goteba kende ngeyo dia koliro kende ngeyo pige koliro lakini eto tomo ndoko ba nando ikira boronge okay asante sana enkayo mugusi halo huyo ameondoka KISII FM halo neri enkayo mugusi oyo neto leba kulwa mabuko South East Suli karansete bona bara ya wa minto muno murago yo gwano yo richa Mutua neke na munate banko temara sako nya tro chibunenge njako temenga iko kitu na ande karata antukara ereta tatari kunya kuiba cha bujabo jako ko tebila ege ntukere election nege na ande bono lili limura betu na duara china ni binte binge no nyata yajuka no ene ngane ye ko tori abantu bagende senchiri akogenda bati ko gando bogo nyamanya bolinya kato za ko toroseli no ali ni bono igono murandia ayo da mwana duduzi gote ngane yunko je bekari okay ngobekari ngane yunko randia ngora akora tore coordination yenge njeka bire yuno ene binteka be ko commenta abana bunanga kiba kwene te kugina no ene kwati yibuna te bire kuluka chubabu asante egetato ngeraro se tie bete kurwali ka chuba mate ndo zambe kona nze biamono thank you so much asante enkayo mugusi halo yoga kwa no genderania enkayo mugusi halo bwakire bwakire buyanya sore bwakire bwakire ya nyaramba ndani kwanya ba yabo none mwana mtumike ni ni gitara wetu ndio kunguacha ndio mwanzo na kwa kwa ile ile ya kama ngaiwa kwenye hakuna kula lakini wao ndio kula kwa tege Atra mama wala ya kimbe tigala ndio na ndio tu na wewe ndio kile kwa Wala kwa mera hapa na Andres kwa ndio ngoje. Okay. Diamond. Asante. Enkayo mugusi halo. Enkayo mugusi tu bwakire bia. Ya muri chinga tikoro gake kano. Kai. Oyompoi na Naomi ayeko rugekana mwana lichinga pi. Ege kano wane ngwodikiere. Ge kano katere ngwodi amagombara kwa kaine na gachuba aga. Bado jeli swali nko boli tangani pi. Yes. Abantu abaminto na abayigu ya kapisa litangani korangwa neli uno mheshimiwa yule ndo taeta kwa mheshimiwa kawero mokanso iko kitu. Matai chingali amokwani linko boli ga. Yes. Ndokabwate muchute wota ko kapisa batebire n'abana chupiri bale nande bale abana chupiri damu ndio isa konyare kananga twakorire muchucho twabatebire aya dani toisaini iko kitu toisaini nora keigo bono kora bwate sio ya famana yoboya musie tere ticket ya chupiri ndio bawo tikomine bigoti bonto ko timoino go sembalere tigote angana ki orio Nero yo bono tigato bwate sia sene to ko bwate Fred Matiang'i ne swali tanga ni bangira ne ria kavere ndio nale ko tabana na ti babeira banga aktebu na bono na ibure tani okoranga ta amanya buya duty ya ebuno mwa musie na iwaka ro kwa na mangana yo mochumba igore ko beka tikapros na binto binde
neta kenera tobeke buyana ki atara manyera asio mwa musie boronge nga nere ye bwana takoba gate nero gote yumo jumbe nanda kobeke binte birende na kiago chorerwa lakini era ate abanga bona nga koenda mali abatebi nga baiti budget tata no tino mono bosaigo akinga wasabire budget yo megeti kapro ase wodi yao. Okay, asante sana Lichinga. Thank you very much. Nene ane mpaka baba antase na ibure nga yeah. Kazi ipo. Oyo koroko nyabuti mwamba bolinga ki. Timazengo nyanyoka lebujeli. Ata bonyo kokole ngombe 100 kwa rozibaka kafaita kwa beka muko. No bagera abantu bagachuba buya barengana ni. Nabonta geteko kwera na nyabuti mbiya mono sana abantu ba minto batombe. Alibu na nyabuti yakokwana naona abwate bucheli ntanganira yakuru kwegetiro bucheli. Abana ba minto na areko nyenya na Subway factory ya abantu bonsi abantu banyamwanga ine gwoti ya manga by the way lakini na abantu bane bado bono nkobaga na arenge biye nyabuti na kia kwanera na areko banga buya na akora tindu etiona bitina nkagurwo ngagenda keroka nombwate bucheri bado nombwate ikokitwe birenge ngoyekana nemetwe igonga nimanyete nintona tone that's why ne kero munta achire keroka ali ari nenchara na bonko motebi kanyu no musori ekiagera kanyu no musori na ande nche nkoro yane buno muri uria kwana kudusasuri ndate ko tebekene abana mbale na konyete no keroka maya inkabatara nkaraba bekamo muna bono igati nkonyora mwana unabona mbara baba chobu bali bachande kiti babwate chinyumba machara gakitali tali bobe ko baruka igo nesinginjo bali bo oko baebesa umate no baisirini iko gwakonyire njekero kangutara katikati para na timbu atimangana kono kwebisa ngonyo umuntu tete litunda twali nere. Okay, asante sana kanzo relije Mutua Dan Jumbe. Yes. Nomination inchiro chigokorwa muchujo manyete mwate bana bana jubili mole no mole jubili kabisa and you mean good which is almost Dr. Fred Matiang'i igo nominations tia kolirwe Dan Jumbe turaheta as nomination kanzo relije Mutua nomination turaheta bantaba aho banyole chitigiti abo bacholiru nabana inchi mogendere ko su no omuntu okoboko yochorwa omurari ga kitikanda gwarire gente kiekemo gatuna iga abantu bagesima muroje nimbu no embo jujo njegente kekena ansire yonko genda bakengori nande ni maite muchuchi yitogo kwane inero togo eta abantu bagesima bamanyete muchucho ingo eta kuchiari ingo eta kuchiari nande mbali ninchendo muchucho njetindo jigose ninjembu kyagera abantu bagesima muroche ngakimbu atete kurunsa ngorente bintu gocha gutira bakangite kera nyare kane god forbid ngegente ke muchucho yakoriki oriora akoraki orinda arorenga naisaine ori bachori muchuko nabongo koraki nabongo masaboti lakini muchuchero ndominyoka ni bakengori nimanyeta abantu bande bagesima banganchire banganchire nande genteke ninje mbwata koboka genteke nimbwata koboko njenge bwata. Asante sana Dan Jumbe. Yes. Kanzola Mutua njaso muchucho ndete mbakwanerega nande montegera abantu bane bagajuba inje bono iga najagete jubilikale lakini egento ngerendo cheka jubalia ninje mogo jikoa ekigero kinimanyete aba buna bano dotebekene esenge njo yaki onye bono iga ngotenna busaigo abantu baijora asende baijora busaigo ngotenna alika chuba kusepara asigete baijora naetena miriri ali baijora natenna geteni baijora ngakibata ngakere mujuju basi tigangite bono lijibwe likwa bo ngoja kwa batekera baishkaradiga egero baijora ngoja kwa batebi abantu bane togo sange chae galia buna bono hoteli ya miriri ali nabatebi kanywe chae tosibaka chaka no ega chuba ali hoteli kinaso ire no tosibe chae ekiagera nduna abantu abamo bengine aiga gabaita kana nyorire ko konie kereke tiga tusibe chabuamo na litoko sese nigwa bono nche muchucho na ndatebe asenge tutoko sabosi Fred Okengo Matiang'i buna bono iganta gitoko mukwana lingana elimo iga mwaro chole karau na yakore tu abantu ba minto ole karau yairanire gachuba nche bono iga gachuba nero ole karau injengo cha koira chikule cha muchucho esababu neye ndoliko cha kulire libesa etoja kulire lyo muntu naga ikira abantu Kanzola relije Mutua muntu naga kolire bintu nabantu baje nabo lile rais orabu muchucho no olioko bwoko boko inere ngoko boko kiagera rais itongo irale jukura mpaka nyore kerogo aze serikali. Asante sana naro likirega SMS tigansome elinde tumanye gukura akobolinga ki mu minchuri mi kuronyatero plaza nere mokoti Justice Nyabando Junior
igakoro gesima ward yakoringa is done sure that he has provided a boda shed at Mochenua because we have only 2 and are funded by county government. Again tongo kwanira yumbya kwa wali swali elio na etali ngaro boda shed njiro lakini nabaira mabuli nimba ete Mochenua chobiri nimbegeta mekakati iyo bizibante imbabwate yero Mochenua ali muno wateba lakini nimbante yeye ndenkobeka buna abuchobiri inje mbabekere yemo okwenda litongali ninje mbabekere yemo ene bintu bante bingo chikokora bitayo chiri chiroti gachibo lakini nanje chiane ninjengije Newtown nchibeke chiana ali chionsi bi mange mekakati korambe ke sinkobeka yamoni mbeke mna nateba chionsi chiri nakwana no process nere imbwate ninje nchibeke chionsi. Right, asante sana asenge njondo chibiro byalirega igatubaide kachinke sana Dan Jumbe tigankoye edekeyemo ukwane n'abantu ba bigwadi ya gesima deka moja abantu baminto bagisima gaki abantu baminte simwabe takuru kia mwari mubaka menyenche igora liria kworo enchoro gesima yonsi siyabe tabakesani imani baka lyo siago imematutu nko basaba chikora noko bako kwane woko mosi inje naralire nze monta chegoro nabere bunesasa diaroje intache monte binga bono ya nae twa ile nje no mumure kuna mumuro bwatene jinkominyo kama kuli maria imbaro salia makuli mbaro sali chipara chieito chidispensary chinyagitari chiitondore nga chitabwate amariogo mente unabona amariogo tayo machuruliati tayo nyamakoroto dispensary gochitole gokora bus station yoko rende dispensary yeyo amariogo esani sub county mariogo tayo gakikumurange gente ke maria gisima yeito chidispensary chonse chiri mali ni nteme na nje mbeke budget libako beka county assembly alia kitutuma ba constituents ndeta chibese chichikonya abana inti baito imepi chipara kinege ntekemo chibare chinindo osbinnebi ingocha abana baito chizukuru abataka abana batabwati abangena baminto batabwati chibese bakweda abana esukuru ni nteme sinko nyara gaki abangena baminto nabagaka chensi yeito nteme totale na inwamu koroso komo step mpaka ntema abana baito chisemera chitwanjite ekinege ndo gyakabere igendo gyakatako gaki abana baminto abantu baminto bagesima ni nteme kabisa amariogo abuna twateba amariogo ndeta amariogo gesima pi ndebi gesima yeitera bese na ande ngo basaba chikule chimuna nayi karansira nje nara kolide gasi account no take account nara kolide gasi government nkogenda ande buna KISII yeitoga chitenda nchiro chitende chininde tera abantu baminto mbaye resources chikenga nagenda mune account ya Muranga asen babo ndindi nyoro MMC is ninchembalentera marafiki aya nembwate bakamba bekari no ne mechange yabana batagete to changera bangina no ene chiombe nimbwate brand yokolenta chiombe kiromo chianyo kiromo chimo engombe kere bullying stage kere ward kere location inye ngombe yemo nande mbate ya masangaka narongete ngombe no yabe kama masangaka engombe ke konyole mori kwaenana igone emibango nere imbwate ngena chiombe engombe kere location ya makoroto machiruliati esani karantini ngende Mocheno ngende gesima ngende nchoro lyamuni lyakworo engombe kere engombe ke konyole mori na kwaenana chiombe eji chonzi gesima yonsi kero montaño le ngombe ye grade. Asante sana. Kwa mtonyo ala mabere na anda mabere abu tobeke KISII tobeke brewery esitokonya mabere ito twanyora. Ine era tora konya negisima ye ito abantu baito tokonya abantu baito bali bali ntuta tobota ko bubuche unabono tori totabwati kende. Kaki na basabire monga chikule echo soko bako gwoko mozi nje nonde na inu mokonyora ngotene nandi na boda abantu bonse matanga ngochande kwana na inje torenga kitoko munyoko Mutua toro sikisi itera be. Asante sana Dan Jumbe. Ngokuwa ni kwalenge mondomo ngokuwa nare ngo mondono kwanza ngutakere family yane kurunga kyamwari mu mungi no minto robina machora robina machora ngokuwa ni ando mungi none wini ngokuwa ni ande abamura ba minto James ogeso gokorega siwen na ande ngo support yali na motete gende wingoira ambu atezi tokonya abantu ba minto abanda ba minto bonse ngubakwana ande kyamwari mu location Jackson yogeto na mukwaniri
mukaya na mukwaniri mukaya kurukia mwari ingoja majuli ati keva na mukwaniri na kwaniri mugaka sagero na mukwaniri majuli ati ngende sani na kwaniri elicha nyabuti abantu besani bose na bakwaniri ngende karantini tomu karantini areba na gukwaniri mocheno na kwaniri boy nyabuswa na mukwaniri sole meki gesima yeto mbwati zigende ngwana macheno abantu boda yonse yagesima abangenda baminde karumuri chichaye mabo na bakwaniri mwezi abuno oto cyakiro bore mututire ninje mbayetere nande kumokondora njino mwana umuya mwana nganje debro safi naonde na inu wake. Asante sana bosi wangu. Shukrani sana. Kanzara Elijah Mutua. Njata ketokuwa na iga dudus. Yes. Amangana manene ndakole county not county ward yane. Ward yane agachuba ninye bokori bunanda bokori ensanyi yane yoko bokoiga. Ekiagera abantu mbamate buna nakinete nyangorora. Kerosi mondo cha vumbiri chati yawo mondo che mwenzi bimu manyete buna nakinire seitese kenyoro ngetimbu atibo karakari mumanya gesule mumanyete gawo baba olenga kubwa mwara mumanyete njege ndolale ko batebia abantu bamintu mwana mintu morara nimate monta kerete kabisa mama minte sitake muma mama ngibule takanderera kwa mama nyasago sesenie amaina yale ko koroma ngo chande nongo chaga ukaga ngo nyutole cha emiriri ga una abantu bane bono mama ngo chande nkorore bono nare ko kwana ringane limoiga kumuranja abantu baminto bagacuba njetingo nakoteba gendo ndakore nteme na jeteri mari moroche munango bakwani lakini Kanzora Elijah Mutua naye gwatoro mochoko bono kuburukani gwatate bigo Chia gwatate bono tinda igugento gukwana by the way timo somo tekere na kuigwete bono tigante one kindakore kiagere binto bibirega abantu baminto bagacuba ntekerere asengenjo tuanje ine nabuga maiga kondia umaye temba igwete no mbone bakare koseka bono nje gacuba nindo sie mpaka chikanisa nje munandika no muntu bwe kanisa nyangorora nanye jangirete igoro mwisonde nito jangari chikanisa chonsi furu gospel katoliki SDS chikanisa chonsi ko sasimanya sai nje ninzororo nondazo agento ndaga ni chipasta chiane nimbaga ni kabisa tokonyane egere tokinie egwodi yeito kibo Kristo abantu batige ebinte bibinde abantu togendo Yesu twensi ekira kinda akore chikanisa chintangani inzo chi nyagitari ndo si nyagitari chiane chibe very smart abantu bagozo ime okokaganga 5 star ole serena hotel chiri na chia Nairobi hotel asaga ya chicho chikorosi kuyabiya abanyagitari bakore ndubuya ebinimbi kore ekende nino chinsoko ekende nino sie chiboholi munabone bitunwa abangina bachandegete Kanzora Mutua. Yes. Wane nyagitari ngikunyibuka no hotel ngwara kotabe bane ya oma hotel rero ko Nairobi ali in fact kwaro rangaki kange yaba bune nyagitari yakonya abantu ekiagera ngakera bembe kwanya abantu chiza cyane kwanya abantu okay tigante bya abantu babere batatu igaze nginja maiga itanga nintagete ko rupole nene sana sabagaka basirete keroka ali babere abanene omugaka okabeire forma ne mweri mugaka kamuranja abantu babuchari SDA korukunga nero centro mwenzi pi okabeire forma kitigango inyolia soma forma kanzora okay forma kanzora toma na gocha omugaka bigogo no ndabu okaoniri chingende nero mutangani keroke ngima koni chingende na anda akamenta abantu abange muna obutajiri bole keroka Kanzora Elijah Mutua chiza cyari ngogenda gacuba ndebyo nyariyo minto nasirete umwana ominto ogerete ngamanya Nairobi abantu bagacuba ogera abantu baminto babo chomo abantu baminto babo nsinyo mbakwani bono batebi pole tigankwani bona abantu ekiara na rule pole chiza cyari Kanzora Elijah Mutua ono kwani mangero mbogo maneko tebia barongo ndie kinero ikabiso miso kuruzengererio gejo nsongo Kenneth Kerole maneko tebi tomu omoigwa kabisa mukaya maneko tebi chati fumbi kabisa mumanya gesule ndabete mukaya ngoko kabisa rukito kuru mukaya nero nsinyo ogera maneko tejo mogera maneko tebi mundu kurukunga nere ogera motende maneko te nyangau nere korunya byosiali maneko te mundu kuruku mariengo sasa atikerosima osakerosi bwatuo makabisa omwana omintaria bonzi bimba tebi na tomu tarekta gari na micheka tarekta abantu bane moja konkonya abantu abaya maneko te yumundu kurukwa moseti michira garia ndebie na tema mominto ndedinga bonzi bimba tebi nga
mana kurwe liyo moiso ngte bia basani ba Matiang'i ga bagende to ko mubwatisi omusani omonene okuruku komo mpake ngori okubori korwa nyari bari masaba nere mbiya mono sana nte bia nduruche mbiya mono aso kubwatisi Matiang'i bia abantu ba minto bakubwatisi. Asante sana Kanzara Elijah Mutua kwa sababu ya muda tima itingi kwa kata bakio mwali nabwo ategenteke mona entuntu bwata matanga kia mwalimu location Gesima ward omongina naro kurugwa meri mainye usirete igasirete nare kisiga KISII rivaro aki ko basaba abantu bakia mwalimu omongino tocha mutumo cyangire umuchioli bunore iga na basabire tocha muto abana bari babore ongeri chofure na ondieki nto sirete omongino abu abantu bakia mwalimu na baire pole echivu yeito ombae na esabuchibu ya kia mwalimu omuzike Sibrian rero na motebire tobwaterane chibu cheito abaturete baito bonse bakia babo baberena na baire pole kia mwalimu Yesu na baire pole tobwaterane toero mugino ya samasigani. Asante sana ya sawa sizini pole yane na baire stoka na sta na ndi ngokura ndubwate omugambyo ito Fred Okengo Matiang'i ngobolyale flag bearer ya Chubiri. Alright, asante sana ndugu yangu. Mbiyemono sana umuske Dan Jumbe, mbiyemono sana saka Kanzara Elijah Mutua, asingi joko nyora chinga kiko chaga iga chinsa chialire ga iga ndoji chiaragire chinsa inye chebono mambia mangana maiya sinchira yobwenge. Wikira bana otoko kore muro mu micholimi kwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier Nchenkuru kwa MC Duduske. Kesho ni siku angeli tukolera be Friday tutapatana papa. Payo ligole lite ya Nelimo Lioka iga kuru kwa Nyasai. Bye bye.